Su, su, su. Batuk ya. Sudah sering ngobatin kayak gini ya. Kasus-kasus kayak gini ini parah ini. Ini udah batuk, nanti batuknya tambah sering batuknya. Hilang suaranya. Ya, kita testimoni lagi ya. Nggak omong kosong, langsung bukti sendiri ya. Kita pakai obat serak kita ya. Tenang, tenang John, sembuh pasti John. Dari tadi malam. Jane kono wedi maneh.